Чи пултаруллисемпе тӑрӑшуллисене ҫывхаракан Ҫӗнӗ ҫул тӗлне пысӑк парне. Вӗсене Правительство ҫуртӗнче республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев патшалӑх наградисемпе чысларӗ. Республика Пуҫлӑхӗ пухӑннисене хӑйсен ӗҫне тӳрӗ кӑмӑлпа туса пынӑшӑн тав турӗ. Вӗсенчен кашни республика аталанӑвне тӳпе хывнине палӑртрӗ. Наградӑна тивӗҫни малашне те хавхалантарасса, вӑй парса тӑрасса ӗненнине пӗлтерчӗ. Владимир Путин Президент хушӑвӗпе Владимир Нагорнов скульптора культурӑпа ӳнерти тава тивӗҫлӗ ӗҫсемшӗн орденпа чысларӗ вӑл. Владимир Порфирьевич Шупашкарти Анне монуменчӗн авторӗ. Ку палӑк тӗп хулан тата республикӑн символӗ пулса тӑчӗ. Владимир Нагорновӑн ӗҫӗсем ҫавӑн пекех ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче вырӑн тупнӑ. Ӑста скульптор пӗтӗм пурнӑҫне юратнӑ ӗҫпе ҫыхӑнтарнӑшӑн хӑйне телейлӗ тет. Вӑл Чӑваш Енри художниксен пӗрлешӗвне ертсе пынӑ май тӗрлӗ проект пурнӑҫа кӗртет. Ӗмӗт-тӗллевӗсем тата пысӑк ун. Виҫӗ ҫул ман ӗҫлемелле пулать ҫак председатель вырӑнӗнче. Ҫавӑнта ӗҫлемелле. Вӑл кӑна мар. Тата эпӗ училищӗра уҫап отделение, скульптура отделенине. Ачасене вӗрентмелле пулать скульптура енӗпе. Тата Дом творчества тепӗр. Вӑл ҫӗр илтӗм, хам кӑмӑлпа ӑна тӑвасшӑн. Вот ҫынсем валли, художниксем валли, артистсем валли, литераторсем, вӗсем пурте ҫавӑнта пухӑнса ну, питӗ интереслӗ ҫав мӗнсем программӑсемпе кӑтартма пултарать. Эп ӑна малтан курнӑччӗ Парижра, ҫавӑнта пултӑм, ӗҫлерӗм эпӗ икӗ уйӑх. И ун хыҫҫӑн вот питӗ килӗшрӗ, ҫавӑн пек ма кунта Чӑваш Республикинче тумалла мар тесе вот шутларӑм. Тӗрӗ музейӗн ертӳҫи Надежда Сильверстрова Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ята тивӗҫрӗ. Вӑл тӑван халӑх еткерлӗхне упрассипе тӑрӑшать. Надежда Аркадьевна музей тытӑмӗнче чӗрӗк ӗмӗр ӗнтӗ вӑй хурать. Питӗ кӑмӑллӑ хам ӗҫпе мар, ӗҫ вырӑнӗпе. Мӗншӗн тесен кунта чи кӑсӑклӑ ҫынсем тӗл пулаҫҫӗ, чи вӑйлӑ проектсем кунта пулса иртеҫҫӗ. Юлашки япала пирки калас пулсан, юлашки пысӑк проект вӑл Раҫҫейӗн тӗрленӗ картти. Ку карта вӑл пирӗн икҫӗр ҫынна пӗрлештерчӗ. Ку ҫынсемпе ӗҫлеме тиврӗ тӗрӗҫӗсемпе. Ку вӑл татах та питӗ пысӑк опыт пулчӗ. Кӑҫал утӑ уйӑхӗнче чӑваш эстрада артисчӗсем Донбасс тӑрӑхӗнче пулнӑ. Катя Петрова, Сергей Кувшинов, Алексей Шадриков, Мария Гущина тата Диана унта пурӑнакансене хавхалантарас тесе пилӗк хулара концерт кӑтартнӑ. Лӑпкӑ мар вырӑна ҫитсе килнӗ ушкӑнти кашни артиста Чӑваш Республикин Хисеп грамотипе чысларӗ Олег Николаев. Вӗсене хӑюлӑхшӑн, ырӑ чӗрешӗн тав турӗ. Халӑх чун-чӗререн пире питӗ вӑйлӑ кӗтсе илчӗ ӑшшӑн. Эпир кулма та манса кайнӑ теҫ. Кӑштах култӑмӑр, савӑнтӑмӑр. Ҫавӑншӑн та питӗ пысӑк тав. Кӑшт пулсан та вӑл пирӗншӗн питӗ пысӑк ӗҫ тесе калаҫҫӗ вӗсем ӗнтӗ. Яланах килӗр теҫ. Раҫҫей пирӗнпе пулнишӗн эпир питӗ савӑнатпӑр теҫ. Ун чухне калаҫ ӗнтӗ. Питӗ кӑмӑллӑ пулчӗ. Залсем тулли, халӑх тулли. Вӑрмар тӑрӑхӗнчи нумай ачаллӑ Надеждӑпа Сергей Еруковсем ашшӗ-амӑшӗн мухтавӗ орден медальне тивӗҫ пулчӗҫ. Ҫемьере улттӑн ӳсеҫҫӗ. Чи асли вунулттӑра, кӗҫӗнни иккӗре. Туслӑ ҫемье вӑрттӑнлӑхӗ, наверное, пӗр-пӗрне ӑнланни, юратни, килӗштерни. Тӗрлӗрен йывӑр ситуацисенче пӗр-пӗрне критиковать тумалли мар, а именно ӑнланмалли. Ачасене те ҫавӑн пек вӗрентме тӑрӑшатпӑр. Тӑрӑшатпӑр. Ачасене тӗрӗс ҫул ҫине тӑратма. Кружоксене те ҫӳретпӗр. Ташӑ кружокӗ, юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ, самбӑна ҫӳреҫҫӗ. Ну, килте те ӗҫлеттеретпӗр ӗнтӗ. Етӗрне районӗнчи Урпаш ял тӑрӑхӗн ертӳҫине Евгений Садикова хӑй тытӑмлӑх ӗҫӗнче палӑрнӑшӑн ятарлӑ паллӑпа чысларӗҫ. Вуннӑмӗш ҫул вӑл юратнӑ ӗҫре. 2016 ҫулта ФАП строить турӑмӑр. 19 ҫулта пӗрремӗш национальный проектпала культура керменӗ турӑмӑр хамӑр патра Урпаш ялӗнче. Кӑҫал пирӗн нацпроектпала здравоохранение офис врача общей практики туса пӗтеретчӗ. Вот халь хода ямала. Халӑхшӑн тӑрӑшатпӑр, ӗҫлетпӗр, ҫулсене тӑватпӑр. Мӗн пур майӗпе ӗҫлетпӗр. Уявра тӗрлӗ шайри наградӑна пурӗ 35 ҫын тивӗҫрӗ. Парнене Олег Николаев аллинчен илни уйрӑмах кӑмӑллӑ пулнине палӑртрӗҫ вӗсем. Регион ертӳҫи пухӑннисене ҫывхаракан Ҫӗнӗ ҫулпа саламларӗ, ҫирӗп сывлӑх, пурнӑҫра ӑнӑҫу сунчӗ. Йӑла тӑрӑх, вӗҫӗнче пурте пӗрле асӑнмалӑх сӑн ӳкерӗнчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Виктор Степанов.